zaj nam no ris tau lub npe hais tias yog txiv nplooj siab no. Lub nam no yog ib lub nam uas tu siab tshaj plaws thiab txiv tshaj plaws li. Koj puas paub kuv yog leej twg? Kuv tsis paub koj leej twg, koj leej twg no? Kuv ces yog hmov naj laib loj tshaj plaws hauv lub zos no. Kuv tsis paub koj a. Koj tsis ntshaw kuv puas yog? Kuv yuav qhia koj hais tias kuv yog leej twg. Kuv tsis ntshai koj, tiam sis kuv ntshai koj lub qhov muag. Ua li cas neb yuav teem peb tuaj rau sawv lub kub tag npaum li no? Qhov chaw ntawm no hav ntoo tsis yog kub nej xwb, kub ib yam nkaus, vim rau qhov tias chaw tag lawm. Nej cia li tawm los moj tua tam sim no, peb khoo nej tas lawm. Nej twb hais tias neb tsis qhia leej twg ne? Wb yeej tsis tau qhia leej twg. Ua cas tus hoob xam pem ho paub? Wb tsis paub tus hoob xam pem. Tua. Tua. Cas tua tsis tau pem na. Nej xav tsis na, koj saib tus pem zoo nkaus li uas nim no Vajtswv tus xib hwb sav. Cas tus nyob pem ne yog? Yog mas, cas tus nyob pem dab tsi ne? Wb sim mus saib seb. Koj puas yog Vajtswv tus xib hwb os? Kuv yog mas. Thaum ub kuv ua Vajtswv tus xib hwb os, tab sis tam sim no kuv ho los ua hauj sam tus a cas no na. Es ua cas thaum ub koj twb tias Vajtswv zoo kawg li no, cas koj tsis ua Vajtswv tus xib hwb twb ywm es koj ho yuav los mus ua hauj sam tus a cas xwb mas? Koj mas xav ua tus loj kawg yog koj mas liam tiag tiag. Ua cas nim no koj los ua hauj sam tus a cas no, koj tsis piav qhia kuv? Neb ob tug ntawm ko na txhob tuaj thuam kuv tus no na, neb khaum na. Yuav npam qhov twg? Tus npam mas koj. Ua cas koj coj Vajtswv kev cai, koj yuav ua Vajtswv tus xib hwb, koj tsis ua twj ywm, koj tseem rov qab los ua hauj sam tus a cas. Yuav npam mas koj. Tsis tas no koj nqa rawv lub nyuag tais mus thov mov taug kev rhuav, noj dawb haus dawb xwb, yuav npam mas koj. Wb li wb yuav noj yuav haus, wb khwv ntawm wb ntiag tug lawm, wb ua liaj ua teb li. Koj thov noj thov haus wb xav muaj plhus yog. Yog kawg, cas thaum ub koj niam qhuas qhuas Vajtswv tus xib hwb na, ua cas yog no koj los hnav xuv daj na? Yog, yog kawg. Amees. Amees. Kuv muaj ib tug kwv tij poob tshem tuag nim no tu siab heev li. Cas qhov twg yog cov tiag, neb ua dab tsi li koj na? Tsis muaj dab tsi os, twb yog tus ntxhais no nws piav tias nws tus txiv ntxawm no poob tsheb tuag, nws quaj quaj, wb nrog nws tu siab xwb. Koj txhob pub kuv lub me cev ntaj ntsug no rau leej twg pom kiag na. Ua li mas koj ib leeg pom xwb koj txiv. Tiag li las. Tiag li mas. Ua cas? Cas ntshe lawv pom lawv ntuas. Koj txiv, saib ib pliag xwb na ha. Saib tsis dhuav los? Saib tsis dhuav li. Zaum no saib puas tau lauj. Tsaug tsaug txhob ri kuv ntag. Koj ua heev rau kuv los? Tsis tau no kiag tsaug na. Koj heev rau kuv li pob. Poj niam dab tsi heev koj? Rau tom qeb tog koj yog koj heev los na. Koj ib leeg. แปลว่า ຂ້ອຍຮັກເຈົ້າຄົນດຽວ. ໄດ້ ຂໍ້ທີສອງ ກໍຈີເຍຍກູ. ກໍຈີເຍຍກູ. ແປວ່າເຈົ້າບໍ່ມັກຂ້ອຍ. ຂ້ອຍບໍ່ມັກເຈົ້າ. ເຈົ້າບໍ່ມັກຂ້ອຍນະ ຟັງຄັກໆກັນແມ່. ຂ້ອຍບໍ່ມັກເຈົ້າ. ສອກງັບໄດ້. ຂໍ້ຕໍ່ໄປ ອີ ອີ ອໍ ເບິ່ງສົບ ເບິ່ງສົບ ອໍ ເປ ເປ ເປົ່າ ເປົ່າ ຊາ ຊາ ຢີ ຢີ ຈົວ ຈົວ ເກົາ ເກົາ. ມັນເຈົ້າບໍ່ທົ່ວສົບຫັ້ນ ຄືຂີ້ໄກ່ໂປ້ນເອີຍ ງັບເດ້. ໂອ້ ໄປວ່າຫຼາຍເທື່ອແລ້ວນະແມ່ເຖົ້າ. ມັນເຈົ້າກິນປາແດກມາປາກອະ. Ơ, tôi là mẹ Tú ơi. Tôi kêu hiện tại, hiện tại, hwm tag nrho koj tham ua si no. Me tub, koj tuaj nrog kuv tus ntxhais tham ua si no los? Tham los laib kawg los mas, tham ces los zaum pem no. Ub niam. Me tub, tham ces zaum no. Tus muam, ua cas nej ho sib nrauj? Es koj nug ua tus dab tsi na? Kuv xav nug koj hais tias koj tus txiv nej nrauj tus taw tas, yog nej nrauj tus taw ces kuv xav yuav koj na. Nrauj tus taw tsis tus taw kuv tsis qhia koj li os. Ua tej nug zoo tau phem ntawd yom, ua tau npau nrauj phem li ko ne yom. Yog tias koj tuaj hais ko kuv ces tsis khiv tsev os, kuv tsis tau es koj tuaj ntuas kuv na. Me ntxhais, yog tsis nyiam los ua tib zoo hais nws mus tsev xwb mas koj mus cem ua dab tsi na? Niam, koj ntshai tu siab koj kuj tham nws mas, kuv cas tsis tham. Me ntxhais, yog tsis xav tham nws los kuj hais ua tib zoo hais nws, nws mus nws tsev los mas. Niam tais, kav liam, koj ntshai tsis tham kuv kav liam. Cov niag no pub kuv tsis yuav yog niam tais. Koj hais cas no, koj hais tias niag dej noj khoom qhuav lawm os? Tsis yog hlob, kuv hais tias tsov coj neb tus nkauj ntxawm lawm os. Ua, koj hais cov niag hub loj puag pem thoob hem ntawd lawv muab thauj rau nram Vias Cas tas no los? Tau, cas koj yuav looj tswb luaj na? A, tsis yog thauj mus nram Vias Cas ho, thauj mus puag pem Npus Loob no los? Ub, pem mas haj yam deb os koj niam. Tsis yog na, lawv hais tias tsov txaij ntaus tau ib tug ntxawm lawm no sav. A, koj hais tias tsov tom ib niag npua lam nkuaj lawm. Ub. Ob tug me muam zoo nkauj, ua cas nej lub suab kwv txhiaj zoo tag npaum li, ua rau kuv nplooj siab dai dhuam xwb. Yog li no kuv lam hais ib txog neej neeg tuag rau neb mloog nawb. Txawm hais tias tsis zoo los neb lam mloog os. Tam sim no kuv yeej hais tas lawm lauj, ho yog neb yeej hais tuaj lawm, tsuag tsuag kuv maj maj mloog lawm lauj. Hais tuaj las, neb leej twg hais los tau, tsuag tsuag hais tuaj na, kuv raws raws mloog lawm na. Tsis txhob mus muab nra, cia li nrog kuv hais kwv txhiaj xwb yom. Ua li os, yog koj hais tas no ces ho mloog kuv hais ib zag os. Ua li os, ob tug muam. Wb twv nyiaj yom. Ok, kuv muaj 3 lab dollar coj los twv, yog hais tias tub Lauj mloog zoo zoo mas, mloog zoo zoo thab tham tham mas. Koj tus ntsej muag koj twb tsis muaj ib kis nyiaj li, koj yuav tsum mloog kuv hais tas es koj mam li hais pej xeem mam txiav txim mas neeg cas yuav mus ruam luaj li. Koj tus no, kuv hais tias kuv muab 3 lab coj los twv, es koj mloog zoo na, 5000 noj nej 1000 os. Koj mloog mas, mloog zoo zoo thab tham tham mas.